Parlamentu Nasionál husu Ministériu Saúde atu kontrola moras rabies ne'ebé sei ativu iha rai-laran. Kestaun ne'e deputadu sira hato'o liuhusi plenária segunda ne'e, hodi husu ba ministériu relevante sira atu kontinua kontrola balada asu sira ne'ebé hetan moras rabies. Hato'o de'it informasaun ba Ministériu Saúde katak moras rabies ne'e ativu hela iha rai-laran. I bolu atensaun ba sidadaun hotu-hotu atu toma atensaun ba kazu ida-ne'e. Tanba iha ha'u-nia suku rasik iha Atsabe, fulan Novembru ho Janeiru iha kazu rua. Família na'in-rua mak asu tata i la konsege salva. Tanba ne'e maka husu ba Ministériu Saúde atu ativa nafatin programa kona-ba vasinasaun ba asu. Liuliu asu sira iha foho. Asu-na'in sira la lori nia asu ba halo vasinasaun, di'ak liu oho mate tiha duké ke husik para depois hamate populasaun iha ita-nia rain. Iha fatin hanesan, deputadu Fretilin António Moniz Kalau akresenta, daudaun ne'e balada asu kontinua tata ema hodi fó impaktu ba saúde públika. Iha tinan 2025 liubá ne'e ita be huru-hara loos. Ita rame-rame dehan katak Ministru Agrikultura mai halo promesa ne'e dehan katak ita komesa forma ona ekipa konjunta ida husi Ministériu Agrikultura, ne'ebé mak kompoin husi Saúde, Seguransa, Defeza, kaer ona asu sira-ne'e iha baliza fronteira ne'ebá, Suai, Bobonaro. I to'o ohin loron nonook tiha de'it, atividade ida-ne'e nonook tiha de'it. Fó hanoin fali katak iha Janeiru tinan ne'e Hospital Nasionál rejista pasiente na'in 37, ne'ebé mak asu tata, no husi númeru ne'e, na'in-rua mak lakon vida, no pasiente sira seluk kontinua hala'o tratamentu iha Hospital Nasionál. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.